Damudamu tu na kala e. Kala e buku e. Na wale buku na rau tiko i liu. Na sa tiko na, e tiko na turaga na Tui Magogo, na damu tiko na turaga na minisita. E tiko na vakailesilesi vakamatanitu, ni tiko saka na vanua. Ni sa rogoca tiko na nodra vosa na turaga na minisita, ni keitou qai lesu tiko ga mai ke, se na kena dola tiko na valenivolavola ni legal aid. Mataka na lai dola tale e dua na valenivolavola ni legal aid mai i Labasa, i Seaqaqa, au na lai dolava na mataka, au na gole sara ni siga Lotulevu lai dola e dua mai Taveuni. E tiko tale ga na veiqaravi vaqo me dola oti na valenivolavola ni legal aid, e tiko tale na veiqaravi me lai caka. Io, na lai dola na valenivolavola ni legal aid mai Kadavu, mai Rotuma, mai Levuka. Na oti kece ya, na nanumi ni na viavia 22 na valenivolavola ni legal aid ena dola na noda vanua. E rauta tiko e 10 vakacaca na milioni na dola na ilavo e soli na budget qo. Na kena qaravi, na kena dolavi na legal aid office. Au vosa tiko na veitalanoa qo, na legal aid office ko dola ya mai Kayasi. Ena qaravi tiko ena tolu na siga, na dua na macawa, na siga Moniti, siga Vukelulu, siga Vakaraubuka. Au vosa tiko vakabalavu vei keda. Au dau tukuna tiko ni dua na tabana eda dau sega ni vakayagataka vakalevu na lewe ni vanua. Ia e dua na tabana, na kena inaki ni kena dola a vuku tiko na taudaku ni veikoro lelevu mo ni vakayagataka. Baleta ya na tabana ni vakasala vakalawa, dau levu vei keda. Na veigauna kece na noqu valenivolavola mada e levu na taro, na kerekere dau lako yani kina na veitalanoa ni se vaqara vakasala vakalawa. Ia vei kemudou i ke, sa tiko sara ga qo voleka ga i Kayasi, dina ni viavia 40 na miniti, io. Sa dola vuku tiko mai na noda veivanua na valenivolavola qo, na valenivolavola ni Legal Aid Office. Me soli vakasala vakalawa vei kemuni na tiko na taudaku ni veikoro lelevu. Mo ni kua tale ni qai dau lako yani ina i Sigatoka beka, se i Suva, se i Nadi, se i Ba, na vanua tiko kina na valenivolavola ni Legal Aid, sa toso voleka tiko ga mai vei kemuni. Au tukuna vakawasoma tiko vei keda na tiko na taudaku ni veikoro lelevu ni dau vakayagataka na valenivolavola oqo, valenivolavola ni Legal Aid, baleta e soli wale kina na vakasala vakalawa da dau tadra e veisiga, keda na tiko na taudaku ni veikoro lelevu. Dola tale tiko ga mai Kayasi e dua na valenivolavola ni tabaivola, na tabaki kina na vola ni sucu, vola ni vakamau, rawa tale ga ni caka na vakamau, vei kemuni via vakamau tale tiko. Vei kemuni na marama, e dua na ituvatuva vou qai lako tu mai qo, vei kemuni na marama sucu vou, ko na 1000 vata na 500, vanua tale ga ya era ni caka koso kina. Na kena ivola e loma ni 15 ga na miniti. Na kena vakacurumi na fomu i kea sa na lako tale mai na ivola mai Suva me kau sara vei iratou na tabana eratou na solia mai na kena ilavo. Na veitalanoa sa kau tiko mai vakavoleka vei kemuni na tiko na taudaku ni veikoro lelevu. Na veiqaravi mai, na veiqaravi sa na sega ni qai lako tiko yani na veitauni lelevu se veisiti lelevu. Ya na ituvatuva ni matanitu. Kei na ituvatuva oti ya vakamuria tiko, au vinakata me matata tiko vei keda na vakamuria tiko na yavu ni vakavulewa na 2013. Na kena kau mai vei kemuni na veiqaravi ni matanitu. Ena laurai vakatautauvata kina na lewe ni vanua. Ia na siga levu nikua, sa da mai tiko na kena mai dola tiko na valeniwawa, na nodra kerekere na gone turaga Tui Magodro, na cakacaka ratou cakacaka mai kina ratou noqu valenivolavola. Kena isau taucoko e viavia 450,000 na dola. E nuitaki ni na lala tu ga na veigauna kece, sega ni dua na gauna na tawa tu. Na sega ni dua ena mate, ni na kau bulabula kece i lomalagi. Au via vakalekalekataka ga na noqu vosa, na vakavinavinaka levu na veikidavaki vakavanua, vakavanua kidavaki tiko kina na vakailesilesi vakamatanitu. Keitou yaco tiko mai na siga levu nikua. Mai dua tiko ga noqu vosa lekaleka ni kena mai dola tiko na valeniwawa ena tikotiko oqo e Bukuyaga. Na vanua vakaturaga o Magodro sa vakasa tiko yani kina. Na vanua.